Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari, Arkan News Agency r torfótti aijja 29 tarík August 2020, cónibaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surki. Amerikar dórmor azadir komicone solla mocwara goijjé Rohingyar mamela online ot. Covid e koum, dórmo, rong no basedde endilla koum dórmo forók no gorí modot gorér Mongdo district or Parahita Dai. Sip sap diyé dé étolla Musolman nomaindare inkar goijjé dé hoiyé Mawlamyine District Voter Commission rehbari. Arkanot mosjidot uddá longca loi atong hamla goijjé dé suk deká gobar boyan. Bangladecor begor kemot asé dé jenosaidor cikar yetim fuain ókkole saár insaf. Dimokrasi dec zeén hoór eén hom abadi ókkolor hók táka foribó dé hísafe vúthot cámil goríbolla hoór Bangladec begor kemor Rohingya ókkole. Hóboror tofsil. Amerikan dec bidec dórmor azadi, USCIRF e Bormar Rohingya ókkolodde Bangladec begor kem ókkolot asé dé Rohingya ókkolor wujudi halotoré online ottí solla mocwara goijjé zere ICJ mazé Bormar uore mukaddima goijjé dé mamlar babote yó hotá uiththé. Mocwarattí Rohingyar mamla hál goríbar edde Bormar military leader ókkole zimma loi aibálla Amerikar policy banoiya ókkolore rai mocwara di zor di zaibo dé yíanot ettefak óiye. Gelle 25 tarík Rohingya genocide yadgar 3 bosóri dinoto dórmor azadi komicone Rohingyar mamlat Bormar hókumote zimma lowa táke fán amol goríbolla edde Rohingyar uore jurum goijjé dé mamlare genocide hísafe mani loi genocide lofzo estemal gorí dibolla Amerikar bidec wozarare zor di hoiyé. Covid e koum, dórmo, rong, yekin, abasa, biyaram dedde endilla Mongdo district or doctor Neilin Thu tara Parahita Dai yó koum, dórmo, rong, yekin forók no gorí bekkúnore borabori zehen rakí buli hoiyé. Gelle hailla Arkanot asé dé khidmoti kemp sóuwan fara diyanot bekkúne 8688 poribaror 41,711 zonolla mask, sabun ar sabunor faní ókkol dam diyé. Bormat asé dé Denmarkor embassy ttí diyé dé hábaror mask dhoóñr 20,000, gura 10,000, ar ek dákottí GEN e diyé dé dhoóñr mask 13,000, sabun 10,000, dhoó teñdha kuiye hábaror dhoóñr mask 200, hátor jel fañs dabba ókkol zimmadar ókkolor ere diyé, ítarar duara dhái dhái manúic zama no fán gór gór zai baçi diyé goi. Dhái ókkole modot diyé dé ere gurafuaindor mask ókkolo asé dé etolla gurafuain bekkúne mask lagai faijjé. Modot goijjé dé saman ókkol foóñsibar modot hísafe Doctor Khain Su Win ye kórca 30,000 thiañ diyé ar mask ókkol modot diyé dé Sien Lin Jen loi talukat gorí diyé dé Ustad Ong Cho Mo re Parahita Dai ibáye cúkuriya ada goijjé. Aiyédde Bormar vúthot koum, dórmo forók nái hoi komicone hoileyó forók sulluk gorí inkar gorár cikar óiye dé zonfoti nomaindaye hoiyé buli Myanmar Now midiyar mazé leikké. 2020 general elekconot Mu elaka Chaimrottí vúthor mukabela goríbolla dorhás tuli diyé dé Musolman nomainda U Maung Maung ore vúthot tíyai no fare fán inkar gorí diyé dé yían saf foijjé dé etolla buli Mawlamyine District Election Commission or zimma asé dé ekzone hoiyé. U Maung Maung or dorhás nomainda hásiyot asé né nái tahkik bekkún ói baade 3 lak thiañ bóra fore dé íin ó buijjé, holok nama yó tuillé, bekkún pakka ói baade Union Election Commission or sip sabor zoriya district ottí inkar goijjé dé endilla óiye. Musolman nomainda ókkolore inkar goríbar faisala raijjo tokkar vúthor komicon ottí goijjé, lekin raijjo tokkar vúthor komicon ottí inkar goijjé dé endilla no fán district yato cóoror vúthor komiconor faisala ó fán saf di goráiye. Etolla Musolman nomaindare dorhás tuli diyai baade Ludo nomainda óibattí inkar gorí diyé buli Mawlamyine District Vúthor Komiconor rehbar U Aung Soe Mye ye hoiyé. Nomainda tíyaibar kucíc goijjé dé U Maung Maung or maa bafe yó tin hóikka ama táka dóijje dé yíanor bahana di inkar goijjé, zendilla Ruáingga ókkolore inkar goijjé, ziín ain kanunor baárottí gorédde. 2017 Ogostor 28 tarikor din Mongdo uttore Zomoinna farat mosjidot manúic ebadot gorédde woktot elaka sáf gorér hoói nam di jenosaid goréiya ókkol lóti zai mosjidoré longca mari cehíd gorí diyé, ziín mosjidot dahottí nomás ada goitté giyé dé sáheba Laila Begomor hócomó cámil asé. Iín Laila Begome górottí deikké. Mosjidor longca fori baade mosjidot accíl dé musólli ókkolor lac, ziyata mora bekkún aró militari ókkol aiyí nikkí goi. Lac aníbolla giyé dé sáheba Laila Begomoré yó bonduk maijjé, zibár gat guli noforé, foranor doce zeéne fare ene 6 din 6 rait baade Bangladec foóñiccé. Bangladec begór kemp ókkolot asé dé jenosaidor cíkar ókkolor basi asé dé yetim fuain ókkol ítarar maa bafolla insáfor ummide hár muckil ókkoloré sámna gorér, hás gorí taalim, torbiyot, guzara gora, adob ekhlakot mahrum ói zargói dé etolla Ritirong elakar Corprong farar yetim fuain ókkole awaz tuillé.